Díodíobh agus fáilte arás go Gaeilge i mo chroí, agus má tá tú nua anseo díodid agus fáilte. Dear is sean inniu a chairde, ba bhaithlim loirtlibh faoin sean tradiisiún Nollaig na mBan. Tarlaíonn Nollaig na mBan ar an 6 lá de bhí anar. Agus, well, cé Nollaig na mBan cílíonn sé Women's Christmas. Agus an amantí deirtar Little Christmas. Ach, ar an lá seo, bhí sos ag na mrá. Iné na hibre a bhí deanta acu a bhrí na Nollaig. Agus rinne na fir obertí. Agus chacaráil séad san. Is tradiisiún iontach deas í mo bharúil. Thug siad cuairt ar chairde, chomharsanna, dal siad té agus dí siad an chud jeadi den chiste Nollaig. Chuaigh an tradiisiún seo ag thart fan lár a níchú céad. Ach tá sé ag teacht arás. Déad rint daoine go bhuair na mrá fuileach agus fuair na fir an bia is úra, an bia is fearr. Ach, sílam go bhfuil sé jazz ar aon nós. Cé a chialann sibse ar chuala tú faoin tradiisiún seo inis dús na trachtainna. Sin mású go bhfuil sé mí ábhraach de chrann Nollaig de chud másúchain a thógáil a nuas roimh an lá seo. Is tradiisiún é sin go fáil chreidim sé sa tradiisiún seo agus leanam é. Tradiisiún simú eile ar an lá seo fást is sean tradiisiún é ní dheanann daoine an tradiisiún seo níos mó is dóilm ach tá sé iontach simú. San amatá cáte chumó maithreacha Rubble an scadáin, thar-súla a báistí le haidh i mianacht ar ghalar. Tá sé iontach simú. Níl mé cinse faoin chúlra, ná cabbí cé ach iontach simú. Well sin é a chairde garí sean mar dúirt mé, ach tásúla gom gur bhain sibh soltas agus tásúla gom gur ólam sibh rud an teach nua. Má bhain tú soltas, tuair like tú, Fág tracht, subscribe, notifications, tá dúchláin ar siúl faoi láthair. Tá sé ar siúl ar Instagram, agus chur mé postáil ar YouTube fásta faduda. Curthaí mé an nás dom a Patreon in sa chur sias, agus má tá simógah hiag leat an dúchláin a dheanú. Cúig lá is fiche tá rud difriúil achan lá. Ach is dúchlan é chun do chud Gaeilge a chhlaachú, agus má tá tú de fatrún, bé pobl príomháideach ar Facebook agat, agus bé tú abalta freastal ar gléana, agus bé mé ag bhrint achaní libh. Thosaigh sé cheana féin ach hiaglaat páirte ghlachu cibé lá tá tú géirí. Ná hiaglaat an dúchlan a dhéanú i de éonar mas míon láat. A fatrúní gur míle maigah asúir daciacht. Sin é a chairde gur míle maigah agus tíofaí mé sibh sa chéadaí sean eile. Slán! Curthaí mé an nás dom a Patreon. Oh my god, I cannot speak today. Creidim sé dul sé té agus dí siad an chud jeadi den chéad í gur na fir fuair na fir. Tá sé iontach deachar.